Tshikhathi tshihulwane zwa zwino ndi khou nyanga u livhuwa vhanna vhe vha tevhula miḓi na vhafumakadzi na vhanna vhe vha bvisa miṱodzi minzhi ya ri a livhuwa nga maanḓa. U vuseledzana hu itela u ya kha ḽiṅwe shango kha ri vhale yashu kha Luka 24 from 42 u swika kha 40. Luka 24 from verse 42. Vha mu ṋea kupiḓa kwa khovhe yo gotshiwaho na tshigili tsha ṋotshi, a ṱanganedza ḽa vha tshi zwi vhona. A amba navho a ri, Ndi one mafhungo e nda amba nani zwiḽa ndi kha ḓi vha na inwi, ngauri zwo fanela u khunyelela zwoṱhe zwo ṅwalwaho zwi tshi amba nṋe mulayoni wa Mushe na kha vhaporofita na kha dziphisalema. A vha vulela nḓivho uri vha ṱalukanye Maṅwalo, a ri, Maṅwalo zwi amba zwa ri Kristo u ḓo shengedzwa, a vuwa vhafuni nga ḓuvha ḽa vhuraru, na uri kha tshaka dzoṱhe hu ḓo ḓivhadziwa dzinani ḽawe u rembuluwa na u hangwelwa zwivhi, ha thomiwa nga Jerusalema. Inwi ni dziṱhanzi dza mafhungo aya. Huno vhonani, nṋe ndi ḓo ni rumela zwe Khotsi anga a ri ndi ḓo ni fha. Inwi ni dzule afho muḓini, u swika ndi tshi ḓo ambadzwa maanḓa a bvaho ṱaḓulu. A mbo bva navho a vha isa tsini ya muḓi wa Bethania, a imisa zwanḓa. Ri a livhuwa vhathu vha lushaka lwashu. Ri khou luvhelelana ri tshi vusana uri nga ane a neta a songo neta ngori muya wo no vha tsini. Vhaṅwe nga vhutendi hune vha vha naho vho no hovhelela vha vho pfa na munukho wa hayani. Naho vho dzula shangoni hu tshi bikiwa zwithu zwavhuḓi na zwisi zwavhuḓi zwine zwa fanela u ḽiwa nga vhadzulapo vha shangoni, mara mimuya ene muthu, muthu ane ra nga si mu ise na tshaloni. Ngauri nga bula mulindi vho naka, ri wana matombo o naka, mara hu na tshisheli tshine tsha vha muthuni hafha, tshine tsha sa dzhene hafha, tshine muthu a tshi pfela tsheo tsho bva kha muthu a sala muvhili wawe. Tshetsho ndi tshone tshine tsha posteriwa zwo ila ṋama ya Kristo, ila ṋama ya Kristo, ila ṋama ya Kristo, u kone u wana vhutshilo ha tshoṱhe. Vha vhona muthu anga kereke a ita zwithu zwoṱhe, mara a songo swika uri a ya hungwi hangeini muthu wa vhonala tshigogo ḽe ḽa vhona nga dzwana, a vhona hu na vhathu vhanzhi vho faraho mitali ya matshelo nga zwanḓa zwavho, vhoṱhe vha vha khou goelela vha tshi ri amen amen, vha tshi vhidza mifhulu vhafumakadzi, mara mifhulu ya muthu vha vha tshi khou lila hafho vha tshi lavhelesa upfi na vharuṅwa vha ṱaḓulu vha takuwa vha tshi lavhelesa uri na ite ngibva kana ndi vhonnyama nane dzumbululelwa dzwana a ḓivhi zwo ri ndi vhathu-ḓe, a tshi vha lavhelesa wana tshi tshiṅwe tshigwada tshi sa fani na vhaṅwe vhathu. Vho lavhelesa vhone vho lavhelesa zwori na zwino Jesu u gai, khou vhona zwoṱhe zwa ṱaḓulu thi vha vho ima khoneni nga nnḓa ha muḓi vha tshi khou lavhelesa vho swikisa uri dzi vhe thoni dzo lavhelesa vha tshi vhaliwa hafhi a vha vhalei o ḓalesa. Uri Jesu ni a humbula noṱhe zwori nga tshikhathi tsha maḓi mahulu ho gonya muṱa muthihi vhathu vha 8 fhedzi, mara nga ndavha ya Jesu ho vuwa tshigwada tshinzhi tsha vharema na vhathu na vhatshena na vhadala, tshaka dzoṱhe dzo ṱusa shangoni uri dzi vhone u ha vhatendi. Vha vhona mutendi, vha vhona mutendi hafhano shangoni a tshi ṱoḓa ṱoḓa zwa shango, u khou sala. Ra bva robva sa vhana vha Israele, vho ri u bva hafhalani kha shango ḽa Egipita vha bva vhofha, vha bva vhofha vho sa tsha sedza murahu, na vhana vha takutshedza vha takuwa vhanna, vhana vha itiwa dzikhokholi, vha ṋamela dzikamela a tshimbilwa nga milenzhe, ipfi vhoṱhe vha vho lavhelesa vho ṱulutshela u ya Kanana shangoni ḽa vhukhotsi havho. Nṋe ro ṱulutshela u ya kha muḓi wa Jesu we a sela we a ita zwivhi. Vhaṅwe miṱani yashu ro bva miṱani ri tshi silingwa, miṱani ine ya vha i na vhuvhi vhuhulu. Ṅwananga u hanele zwivhi ni ḓo zwi vhona musi u tshi ṱuwa. Dofo thomo iledza kale a ri tshivhuwa a ri pfi na vhana vha Mudzimu. Muthu arali u na vhutshilo ha tshishuvhuwo a tshila nga tshi hano ndi hangwelwe zwivhi, u hangwelwa zwivhi nga iṅwe nḓila ndi ḓiswa vhushuvhuwo he ra bebiwa naho. Zwino arali u songo bva uvhu vhushuvhuwo u na mulandu na u itani. Naho vha ri kerekeni u tsha tsha fumi tshingafhani vha tshi imbelela vha bva imbelela uri mugege a thi swika ni mara vha soft vha soft. Uri ndi tshi swika mulovha hayani ndi tshi ḓo tsa goloi ndi tshi ndzhena muṅwe muthu anga ndigela foni, zwino arali ndi vha ndi khou tshimbila ndi sa koni u i fara ndo no dzula fhasi a dovha mpfonela ndi tshi i fara ri khou nyanga u ni ḓivhadza mani ma uri a ufhio a ri a Mudzimu amba vha vha a ri zwino a si kale kale zwino ine zwino ovha zwino ikhumbulani arali hu tshine nda nga ita fhedzi ndi a zwi ḓivha zwo zwi itiwa nga Mudzimu. Vhana vhashu vha ṱuwa vha tshi vhaswa hezwi tshi nyago u dongola ṅwananga vha ḓo dongola na sa dongola hafha ngori ndi khou nyaga u pfa muṅwe vho itani tshi tshiṅwe tshi dongola ḓo vhuya wa swika une wa ḓo lu dongola tshanḓa tsha farela tsha kona u humela murahu. Khou nyagea vhane vha bva kha shango heḽi ndi tshi vhona vhana vhashu vha tshi rali tshi vha imisa na dzindivho riṅwe ri bve dzinambi dzine namusi zwi itiwa kha ḽiṅwe shango zwi vhonale uri vhana vho ya gai. Ndi nyago u fhedza ngayo ye nda vha ndi khou ipfa vhusiku ha vha khou ya ya Nzumbululo 2021. Tshifhinga tsho fhela vhathu vhashu majotia kha vha shavhele dzithavhani khou rabela nga tshikhathi tsha mushaka. Hezwi ni tshi khou vhona shango ro zwondololana, mivhuso i tshi khou vhondololana, vhaswa vha khou sa ḓe nndwa khulu ya vhonwa nga Daniele muporofita uri heneyo nndwa a ri ḓivhi yo no fhira na kana i kha ḓi ḓa na, uri arali ya ḓa vha nga rabeli yone ya ḓo khethekanya vhathu hafha shangoni, vhanzhi vha ḓo ṱuwa, vhaṅwe vha ḓo livhana nayo vha i vhona nga maṱo. Kha ri vhale hafha kha tonga 21 tonga 21 a ri vhale kha 21 Nzumbululo 21 from verse 1. Nda vhona ḽiṱaḓulu ḽiswa na ḽifhasi ḽiswa, ngauri ḽiṱaḓulu ḽa kale na ḽifhasi ḽa kale zwo vha zwo ṱuwa, na lwanzhe lwo vha lu si tshena. Nda vhona Mudzimu khethwa wa Jerusalema huswa hu tshi tsa hu tshi bva ṱaḓulu Mudzimuni, wo tamiwa sa muselo o tondelwa munna wawe. Nda pfa ipfi ḽihulu ḽi tshi bva kha khuluṋoni ḽi tshi ri, Asiyo thumba ya Mudzimu vhukati ha vhathu, ene u ḓo fhaṱa mushasha vhukati havho, vhone vha vha vhathu vhawe. Kha ri pfukeledze hafha kha kha 10. Verse 10. Nda hwalwa ndi muyani nda iswa kha thavha khulu ndapfu, nda sumbedzwa muḓi mukhethwa Jerusalema u tshi khou tsa hu tshi bva ṱaḓulu Mudzimuni, hu na lupenyo lwa Mudzimu. Mudugumo wawo wo vha u tshi nga wa tombo ḽa thengo khulu. Na vhane vha sa zwi dzhiele nṱha mara nga itsho tshikhathi Jerusalema ḽi tshi ḓa ḓo pfa u tshi vhori nṋe ndo tama nga tshikhathi u ḓo tou ḓi ambela iwe muṋe uri a nṋe ndi na tshikhathi tsha muthu a u tsha ḓo tou vhudzwa nga muṅwe, a huna une ḓo dovha a vhudza muṅwe zwi nṋe ndi khou vhona zwithu u ḓo ḓo zwi vhona zwi uri a nṋe ndi tshine tshikhathi ngori nga si khou kona u swikelela he vhaṅwe vha swikelela. Vha vhona u nga ṱalelwa nga zwoṱhe ṱhaṅwe na munna u thatha na muṱa a ri vhona vhana vhavho vha ṱuwa wa ima nnḓa na vhana vha lavhelesa wa vhona uri a hu tshena thuso wa mukala a vha tsha nyangadza wa sia ntheno munna kana nthusa nga tshithu tshithihi wa ṱoḓa ṱoḓa uri ya gai. Ngaona azvina kuti azvingaisimuitwa mudzimu zvisikubatizvo mara ari mudzimu inyacho mwananga atudzii achikuti muhoreni wesezanzanzanzavanoshanganyamana vamwe vakaita kumudzira dzapurano chikuviwa mumwe nemumwe achikutumuseta achisedzana vamwe vana veadzorabera achisedzana nemumwe vasedzana ngazvavo vamwe vakara vonotuwa manje vasaziva variche navo vachionana navo vakara vachivona zvinhu ndosvika mune wanga nevane vari vokumbura ndatanga ndichazosvika utikubochibata kuyavamba vari ndava iyi ndiya mumwe namumwe ndikudzitera tichichinokudzitera ngakumugete barani ndahwarwa ndi muyani ndaitsvaka vakuru ndapfu antsumbedza mudzimu khethwa Jerusalema u tshi khou tsa u tshi bva ṱaḓulu mudzimuni a ngo tendelwa u dzula kha ḽi shango wo dzana nawo shango na lwanzhe lwa thathiwa u sa vhe na tshithu na tshithihi ngori zwa kale zwa zwi khou thathiwa zwoṱhe tshine vhona tshine tsha vhori ri funani mara ri nga dzuli ri hone mani mwana tshithu tsha tshipiḓanyana tshi fana na iwe a u dzuli u hone tshipiḓanyana vha bva vha dzhena ndi shango ḽine ra vha khaḽo ri ḓo hwala nalo ra isiwa henefho ri sa ḓivhi mara ro lindela thungo ine ḓo tsa ya vha na vhuvhi ha vhukuma vha ri zwithu zwa ḽino shango ndi zwinzhi zwi itela zwo ri na vho nangiwa vha sa koni u tshimbila hu ime na manana vhathu vhe ralo vha sedza zwo ri nga tshikhathi tsha vhufhelo ri imba na vhuimo tshibakabaka hafho ne ra ḓo vhona zwavhuḓi vha vhona u tambula ne ra u wana fhano shangoni a na mushumo mani tshine tsha u swikela nhasi matshelo tsha fhira shuma kupfa mbuya vha manzhi hu itela zwo ya mukhadeledza ri tsini na Jesu tendele fhasi ya thavha ya Sinai nayo tshi khou duga mulilo futhi tenda zwo ri ndi haya uri ndi kha ḓi tshilelana uri vhutshilo vhu vhu tsha tenda na wini ni bva humbula zwo ri nga tshikhathi tsha Sodoma ni Gomora vha vhathu vhangana vha munna na vhana vhawe vhavhili fhedzi shango ḽoṱhe ḽa fhaḽa Sodoma ni Gomora ḽa balelwa nga ngomu muḓini na vheo vho vhudziwa vha sa tende u bva mara ḽo ḽi tshi thoma ri vala ha thoma u pfa na vhathu vha thoma u humbula na ḽo tou ralo una muthu o ḓa ri vhidza madede a rumela na vhana vhawe u gai mathina munna o no bva vha vhe vha mu vhidza vha vhuṅwe vha ri songo sedza murahu sedza phanḓa sedza phanḓa haniswa musadzi a humbula zwa murahu sedza murahu zwa tshinyala Kristu u vhidzeliwa lushaka lwashu na ri nga tshumela ḽa vha kovhela a zwi tshentshi tshithu vhaṅwe a vho ngo tshumaedziwa u tou tshi fhira Jesu a ri tovhela a tshi vha tshi thoma u takuwa vha tshi sia dzihuka dzavho vha ri ndi ḓo ita vhathu vha vhathu tshani zwa dzikhombo thanga vha tanga vha ṱavhanyedza vha tovhela tshithu a ri tovheli tshi vhonwaho nga maṱo ri tovhele tshi sa vhoniwi nga maṱo a ri tovheli tshine ra ḓivha uri hetshi tshi hafhaḽa ri tovhela zwe ra sa zwi vhona u fanela u tshi vhamba tshi zwino ri ḓo Mtu hanyi kosi ya kuchikini ni haya ni humu yeye kama farao kwa farao batangula la Jesu bakalendisha iliwa gashota bakalendisha mara mubono chikoribona bona ngepanda Bona ngei phanḓa ndi nga zwithu ano vhonisiwa na mafundo a vhathu vhanzhi vhanzhi vha sa vhalei. Uri kho vha vhona na vhe vha ṱuwa vha vha khou dzula na vhathu muvhusoni. A vhona tshikwama. U tshi lavhelesa zwi vhona zwi hei. Lushaka lu sa vhalei a ḓivhi na lu bva gai. Vhana vha vho ṱanzwa dzingubo dzavho vha tshenisa. Dzingubo dzi si na matondo. Vha pembelela vhanna na vhasadzi. Ya vhona zwino. Ni zwi vhona na wini nga ndi ina vhudele na mara heyo ḓuvha ri tshi ḓo pembelesa ṋamani ligala nṱha yo ndi tshi ḓo zwi vhona zwe zwino ndo luza tshifhinga tsho fhela ḓuvha ḽi khou kovhela vhathu vha khou sokou mona mona fhethu nthihi. Ibvani ni shavhe kha ili shango. Shavhela nṋe ṅwananga ndi phetho uri nda fa nda fa. Arali tshi pfi dzule afho nṋe kha tshifhenye ṅwane vha vusa. Hezwi mudzimu a tshi vhonisa vhathu thanga dzo fhambananaho kufele kwa lushaka hafha shangoni. U khou itela uri vhane vha vhona vha vhone. Vhone vhe vha farwa nga vhulwadze ine a ḓo vhulaya vho mmbete thiri. Mara vhone vha khou vho vhu ḓo ponyoka hani. Tshine ula u fangaho na vhone vha yo fangaho. Fhambana kufa nga u khetha. Fhambana lufu nga u khetha. Fhambana lufu nga u khetha. Fhambana Nda hwalwa ndi muyani nda iswa kha thavha khulu ndapfu. Ha ntsumbedza muḓi mukhethwa. Thavhani ho ya vha na thavha ye Jesu a dovha i ṋamela na vhafunziwa vhawe. Thavha heyi ndi khulwane mara nga tshidudu a vho ngo itea na uri i ṋamele na nga ḓuvha. U tshi swika nṱha heyo thavha hu na ḓorobo yo no lila ngei phanḓa. Vhanna vha tshi tsa vha tsa vha tshi gidima vha tshi rabela. Zwa miṅwaha ya kale. Vha tshi rabela nga maanḓa vhathu vho no bva ngeno kha nnḓa. Vha tshena na vhathu mavhungu eneo ra ri vhanzhinyana. Na vha tshi khou rabela hafho. U fana na hafho hune ha pfi Jesu o takuwa hone. Ro ri tshi swika hone ra huma kudengenyana vhathu vha tou gidimela u fara kuḽa kudenge. Ḽa ndi yone ṅwana wa. Ḽa vha ndi yone straight. A i hune ya fhedzana. Hezwino ri tshi amba ri khou amba tshithu tshine tsha vha hone. Vha hone vhatendi vhe vha kanda u thomana. Vha tshimbila ni nga ni tshi zwi vhona na vho Elia. Vho vhuya vha tshimbila lwendo lune lwa lemela. Ḽithubvo ḽa khadeledza Elia ṋamela nṱha thavha. Ono neta ono lala apfa tshi vusiwa zwo vuwa ule manela. Zwino nga ḓo kunda. Muhali a vuwa a tshi sedza sedza a vhona na tshivhuvhelo tshi dzula henefho tsha maḓi na zwiḽiwa nyana nga ndilo. Tshi fhedza u ḽa a thoma u takuwa a tshi khou ya thavhani ya Mudzimu. Thavhani ya yone thavha khulwane. Yena vha Abrahamu na Abrahamu no fariwa nga u tambula ṅwana mukovhula a ṋamela ino thavha. Ono vha nṱha thavha Abrahamu. Ono wa fhano mutukana zwo fhelela tshi ndi vhulaya wa mutukana a thusela mudzimu. Kana a tshi khou rekha rekha khou lila. Tsho mu ita tshanḓa nṱha tshi vhuya tshi vhuisa afha muruṅwa tshi ṱavha mukosi. Lwa nga tshiṱiroku tshanḓa tshi tsha tenda u huma. Tsha ima tshikhala khou lavhelesa tshi pfa Mudzimu a tshi vho amba zwori zwe wa ita zwo ita zwihulu. A tshi nga ḓi thetshelesa pfa nngu ene muṋe Jesu. Ikolile itakani iwe no dzi fanyisa. A tshi lavhelesa ri khei ya tshithavheni. Mudzimu khou thavha Mudzimu. O ḓo ima vhuimoni ha Isaka. Isaka wa vhofhololwa nga ndavha ya hoyu ṅwana. Tari ngori kha lushaka lu sa vhuḓivhi ri songo vhuya ra lwa na lwa fhano shangoni. Ri songo vhuya ra vhona. Tshini ya ngo ra ḓala ho. Vha ndi khou ḓivha nga ndavha ya mishumo. Dani vhali. Ku tou amba ndi tshihumbudzo tsho no levhela. Zwino ndi Paseka tshi ya vhavha. Paseka ni wo imesa nga tshidzo tshanga. Ṱhaṅwe u humbedza wa imesa u sa ḽe khayo. A u koni u tshimbila hafha shangoni. Ngori yo tou vheiwa tshi pfa Jesu a tshi tholiwa nga hune. Vhana vha u ḓa u hula vha vhona zwi khou fana na muthu. Mudzimu vha khou vha vhonisa tshithu tsho fanaho u tshiliwa. A hu milomo yashu na miṅwe na. Ngori riṋe na milomo yashu a i tshili. Tshithu tshila ndi muya. Zwene mwana mupfule dzindela hoyo. Gaita zwiḽipi. Tshilisa malombo. Wa muvhisa hawo tshipika vhapfe. U khou rabela mudzimu yo faho. Matsina na lushili lune lwa khou ṱavha mukoma. Ya u sa ambe ndi muya wa muthu. Na maina vho ḓi ambeli muya wa wo ḓi ambeli. Nda hwalwa ndi muyani nda iswa kha thavha khulu ndapfu. A ntsumbedza mudzimu khethwa Jerusalema u tshi khou tsa, hu tshi bva ṱaḓulu Mudzimuni. Hu na lupenyo lwa Mudzimu. Mudugumo wawo wo vha u tshi nga wa tombo ḽa thengo khulusa, wa tombo ḽa daimani tswuku vhona dzaho. Hai mani vha ḓo zwi funa mani vho. Vha ḓo vha ḓo zwi funa. Mara vha soko mani vhanna vha na vhasadzi. Mara wa ima kha tshanḓa tsha monde u ḓo vhufuwa tshoṱhe mani. U ḓo thathiwa nga muthu a songo u fara nga tshanḓa. U ḓo tou zwi pfa na iwe muṋe uri hafhaḽa thi swiki. Na vha muya vha ḓo lingedza uri ṅwana nga dzhenani nga ngeno mani. Mara u nga koni u vha tovhela. Khulukhunzhe na vhahali. Khulukhunzhe na vhanna na vhasadzi vha vhanwe vha tshidele. Vha ṱoma mapfumo vha tshimbila vho amba. Vha tshi zwi ḓivha zwa uri khou lwela Mudzimu washu. Na vhafumakadzi vha tshimbila vha fhedzi. Ndi zwine u nyago rea ndi muya wanga. Na vhanna vha tshimbila vho tou ita hani vho no naka vha tshi nga vhasadzi. Songo sedzana. Songo sedzana. Vha ḓo kunga. Vha ḓo phanḓa vha dzula lembela fhani hafha. Vhalani tshi phanḓa ya hafha kha Hu na lupenyo lwa Mudzimu. Mudugumo wawo wo vha u tshi nga wa tombo ḽa thengo khulusa, wa tombo ḽa daimani tswuku i vhonadzaho. Wa vhona mutsheṱo muhulu wo tsheṱiwa wa lapfela nṱha u re na khoro dza 12. Kha dzikhoro ho vhona vharuṅwa vha 12. Nahone ho vha ṅwaliwa madzina, madzina a tshaka dza 12 dza vharwa vha Isiraele. Yebo. Vhe vha ḓivha zwo ri khosi yashu vha tshi rabela Mudzimu wayo nga nḓila heyi. Vha sa tendi u dzhiwa nga miṅwe midzimu ya dziṅwe dzitshaka. Vha tovhela na engine ya mukalaha. Uḽa vha mukalaha vha nga tshi tou rali vha tshi khou rali. Vha vhona vha tovhela vhaṱhannga, vha tovhela vhasidzana. Wa vhona mutsheṱo muhulu wo tsheṱiwa wa lapfela nṱha u re na khoro dza 12. Vhoṱhe vha tshi amba musi vha tshi khou tshumaela vha ri kha vha nga dzheni muṅwe na muṅwe. A vha nga dzheni muṅwe na muṅwe. Fhedzi vha ita zwivhi na vhaloi havha vha nga dzheni. Muthu wo khethelwa vhakhethwa. Vhakhethwa vha ḓo dzhena nga ngomu, vha si vhakhethwa. Ṱhaṅwe muthu ḓo vha u tou hangwelwa zwivhi a songo wana vhukhethwa. Vha ḓo dzula henengei shangoni mara kha hoyu muḓi a muthu a tshenzhelo nzhele. Vha ḓo vho dzula henefho vha tshi nwa mavhele na mahosi avho, vha tshi ḓisa zwiḽiwa ngei kha vhakhethwa. Na vhane vha ḓo vhona Mudzimu ndi vhakhethwa. Vhathu vha tshi pfi zwimani vhuraru na vhoṱhe na vhukhethwa ndi vhuzwine. U sa vha na muya wa Mudzimu a huna mugo, a u nga swiki. Mara wo vha na muya wa Mudzimu wa u fuwela nga u luga. Na u tshi tea mistake shangoni ya zwifha tshavhuḓi. Mara shango ḽi fhedzile ndi zwone. Ndi zwone na ndo vhona mabolo ro nyago dzula zwavhuḓi. A vha zwi ḓivhi zwo ri murahu khou tovhela mini. Mudzimu na tshivhalo tshi khou tovhela nga murahu. Vhathu vha tshi tou vha luimbo muna ra thetshelesa ra kona u gwadama na zwi kona ra gwadama hafha ra livhuwa Mudzimu uri kwavhesa tsheo ine wa vha natsho songo xedza dzanga ḽe Mudzimu wa itela ḽone na vhana vhashu vhe ra bveledza vhana ho laṱisa dzanga na munna ne wa kuvhatedzana naye na na u bvisa kha ili dzanga na musadzi ane wa muthemba wa ḓivha muvhili wawe wanga u bvisa kha ili dzanga uri ndi dzanga ḽa Mudzimu a ḽi farekani na zwa ḽino shango. Musi na khotsi na u tshimbila tshi vhona muno shangoni vha tshena na zwipuka vhana vha tshi mama u lemela vha tshi dzula milindini migodini u lavhelesa Jerusalema uri na ḓo swika lini na arali Mudzimu wo funziseka vhana muvhono vha vhona na Jesu vha muṱalukana hezwi na zwi a ila zwine muthu anga amba zwo ri ndi a muḓivha a dovha a ita zwivhi zwi a ila a ḓivha kha ili shango na kha vhaapostola ri wana vhaṅwe vhaapostola vhe vha ita zwivhi vha bva vho bva vha vhona tshifhambano tovhela tshine shango ḽa sa tshi kone u tshi tovhela arali wa pfa shango ḽi tshi u ṱala tshi zwi tama zwa shango ḽi vhudzise uri na nṋe ndi na muya wa Mudzimu na ndo swelewa vho nga tshifhambano itshi ndi natsho uri vha re natsho a vha konadzei shango a ḽi vha koni. Verse 12. Wo vha u na mutsheṱo muhulu wo tsheṱiwaho wa lapfela nṱha u re na khoro dza 12. Kha dzikhoro ho vha hu na vharuṅwa vha 12 nahone ho vha ho ṅwaliwa madzina madzina tshaka dza 12 dza vharwa vha Israele. Thungo ya vhubvaḓuvha ho vha hu na khoro 3, thungo ya ḽivhuya hu na khoro 3, thungo ya vhurwa hu na khoro 3, na thungo ya vhukovhela hu na khoro 3. Khoro idzo dza nḓila khou amba vhana vhafhio vhana vha Jakopo vhana vha vhana vha mutendi wa kale mukalaha we a tenda Mudzimu uri a tshi swika kha khosi ya Vhaegipita uri vha ri naho vhaṅwe vhana vho nga ndanga uri miṅwaha yanga si minzhi i fana ya vhokhotsi yanga hone miṅwaha yo mbala nga maanḓa. Ho mbo vuwa thonga ye vho fara nga vhokhotsi awe thonga ya muvhilingani a tshimbila kha ḽeḽi shango ndi ngazwo a tshi lindela nda swika huṅwe ndi tshi lala ndi tshi tsha vha mugumona wanga nda vhona vhunameli ra ṱaḓulu nda vhona na mafaro wa magulo a nṱha nda ri musi ndi tshi vhuya hone ndi ḓo khou fhedza khou nyaga u rabela ḽonesana henefha vhana mamiyanga tshumelo hafha nṋe ndo ḓo limela uri rifuwo ri na ḽeḽo bvumi ane a vhuelela murahu songo vhuya a tshila a songo vhudziwa zwithu zwine zwa laṱiwa izwo nyaga zwithu u zwi nyaga vhakale mara vho zwi wana zwithu Voisa vouya vairarama mugomo vachikoyera kutangira vangorengesa. Hazvirengesiwi izvi. Wazvirengesa ngavatukana vachihura maruku, wazvirengesa ngavatukana vachirika vatekana. Haya zvirengeswa. Hauna kusumedza munhu ya shango lino a muviri wavo. Vaita swabvutse mongose muvava unoratidza kuti kurudziungerera nechimwe chavo. Vamwe vozvihedza vafunga kuti vavuyerere vocherana mara chosara chosara. Kunyaka watawa chithu. Ngazvifuna mumwe namumwe achibva kaerishango. Zvino chivona navo vana vachichinya umwe kutombokonera kufunga chinecho. Nekuti kuti musara. Otherwise vakuchiri kwaibvangiri. Mwana achinya kutata zveto. Varume vamwe ndichisekera. Sinzitani nenge dzasakara. Mwana wakara vachimona mona. Kuri ari chizora vona kuti. Njeremere jemona mupasakara. Satani muri ngere zviona vega zvinhu kwacho kwacho kudana nzura ruzuru. Anogona ndiri Jesu nekedza shango. Ndinova mimwe minji nekedza umwana waMudzimu. Mara vanji vakachimona mona ngari avatenda mujiya. Ene chikopo mudzimu kunosha kuti unofamba kwarekedza rudowozivuwaye. Dombo lakare. Dombo lekatovela lushaka lwa Israeli vachibva Ijipita. Vichikochimbira pasi vasariwo. Havi ari na chikadzi zvonoperera vanna vachinyaga madzi madzi atsatsa wanala zwavhuḓi. Mudzimu ari mukamushe dziya munhu uyo. Chikati tsha mudzimu tsho kwata mu vha sa vhoni mara tshi muri a vhona muri vhona ka. Ayo rovo njisa madini madzi a ḓifha. Ari vha tshi khou tshimbila vha swika huṅwe. Vha tombo ḽa kale. Ni nga zulu vha ri idwala ḽa pakati. Tombo ḽa lini. Timarira nga lushaka pambe kha iḽa tombo ambe nalo. Uri maḓi o lushaka lune maḓi. A tshi khou ya hanefhaḽa fara mbaga yawe. Vhanna vha tshi khou tovhela nga murahu vha tshi no ri bvisa ngei ra ri khou ḽa zwine ra funa. Mara ni ḓo zwi vhona ṋasi Mudzimu zwine a ḓo ita. Nga tshi swika vho to dzhia tombo. Mudzimu a dzima kha tshibvumelano tshawe. Ngori ngori vho to dzhia tshafha maḓi. Maḓi a vulea vhanga. Thoma amba Jehova uri Mushe lwe na Aroni a ntsha ḓo swika tshila shangoni ḽa tshithembiso ḽa Kanana. Ndi ḓo fhela nga ngeno. Vhaṅwe mugumisa vha Israele vha tshi zwi vhona vhona. Vho nyadzisa. Vhone vha tshi khou nga u tambula vha khou vhona uri ndi khwine vha vha tshi khou tambula vha sina Mudzimu. Vha ḓo vha amba. Mara muthu vha sa vhoni kerekeni vha nyaga u bva kerekeni. Kereke ndi kereke, mara u tshidzwa muya wa muthu a si kereke. Tanga vha membara ya vhuḓi kerekeni mara a sina zwa Mudzimu. Tshi to gudisana zwi kha vha gude hezwi, kha vha